BJP therangtha. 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 BJP go back! Go back! Go back! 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 BJP aku, aku, aku! BJP aku, aku, aku! MLA Bidya Sing Engleng aphan pasuno! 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 Bidya Sing Engleng aphan pasuno! Aku, aku! Bidya Sing Engleng MLA pasuno! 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 Bidya Sing Engleng MLA pasuno! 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 BJP aku, aku! BJP mek lo keklem asai ingtonoi! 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 BJP mek keklem, mek lo keklem asai ingtonoi! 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 BJP mek lo keklem asai ingtonoi! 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 BJP mek lo keklem asai ingtonoi! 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 BJP mek lo keklem asai ingtonoi! Honorable Speaker, Dispur Assembly-ৰ যোনটো স্পীকাৰ, স্পীকাৰো মানে ইমিডিয়েটলি তাক ডিছমিছ কৰিবলৈ কাৰণে আমি এটা ডাঙৰ ডিমাণ্ড কৰিলোঁ যে ইমিডিয়েটলি ডিছমিছ কৰিবলৈ কাৰণে আমি এটা ডাঙৰ ডিমাণ্ড দিলোঁ আজি। কাৰণ এই ভিডিঅ' চাই কিনি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙতো মানুহবিলাকৰ বহুত লাজ পাই হৈ গৈছে, লাজ পাই গৈছে। কাৰণ বহুত মানুহে বিদ্যা সিং ইংলেঙত এটা hope and aspiration লৈ কিনি তাক ভোট দিছে, জিকাই দিছে, বাৰে বাৰে তাক MLA হৈছে, CM হৈছে, তাক এটা বহুত হোপ আছে মানুহসকলে, আমাৰ ভোটাৰ্ছসকলে আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজসকলে বহুত ৰেচপেক্ট দিয়ে, কিন্তু তাৰ নিজে এই একশ্যন, ইৰেছপনচিবল কাম যোনটো অপেনলি যোনটো কৰাৰ কাৰণে পাব্লিকত এইটো ওলাই গৈছে। এই ওলোৱাৰ কাৰণে এইটো একশ্যন ল'ব লাগিব। আৰু BJP যোনটো president, state president Dilip Saikia, Dilip শইকীয়া আণ্ডাৰত তাৰ এজন বিধায়ক, তাৰ BJP বিধায়ক, এই তাৰ কাৰণে ইমিডিয়েটলি দিলীপ শইকীয়াৰ পৰা একশ্যন ল'ব লাগে বুলি আমি এপিল কৰোঁ। যদি একশ্যন যদি নলয়, যদি একো তাক যদি ডিছমিছ নকৰে, এক্সপেল নকৰে, পাৰ্টিৰ পৰা এক্সপেল নকৰোঁ, MLA পৰা ডিছমিছ নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে এই BJP পাৰ্টিয়ে এইটো এনকাৰেজ কৰি আছে এইবিলাক পৰ্ণগ্ৰাফি কিবা কিবি কাম এটা কৰিবলৈ কাৰণে এটা ৰাস্তা দেখাই দিছে। এই ৰাস্তাটো ব্লক কৰিবলৈ এতিয়া ভালকে একশ্যন ল'ব লাগিব। ইমিডিয়েটলি তাক MLA পৰা ডিছমিছ কৰিব লাগিব আৰু BJP পাৰ্টিৰ পৰা তাক এতিয়া এক্সপেল কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। তো এই ক্ষেত্ৰত যে ইমান ৰেছপনচিবল মানুহ, ইমান ওপৰতকে দুই, তিনিবাৰ, চাৰিবাৰকৈ MLA বিধায়ক হৈছে, CM Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলত বহিছে দুই, তিনিবাৰ, পাঁচবাৰ। তো ইমান ৰেছপনচিবল, ইমান ছিনিয়ৰ মানুহ যদি এনেকা ৰোল মডেল দেখাই দিয়ে, অপেনলি দেখাই দিয়ে, তেতিয়াহ'লে এইটো ইমান ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব পৰা MLA নহয়। এইটো কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, ইমিডিয়েটলি তেখেতে MLA পৰা ডিছমিছ হ'ব লাগে। আমি এপিল দিব বিচাৰোঁ, অনাৰেবল গভৰ্ণৰে এইটো ইনিচিয়েটিভ একশ্যন ল'ব ইমিডিয়েটলি, কাৰণ গভৰ্ণৰটোতো এজন ৰেচপেক্টেড মানুহ, ৰেচপেক্টেড পোষ্টত আছে। তে গভৰ্ণৰ আমাৰ এৰিয়াৰ guardian, Sixth Schedule area guardian কিবা পোষ্টত হয়, তেতিয়াহ'লে গভৰ্ণৰে এইটো একশ্যন ল'ব বুলি আমি হোপ কৰিব পাৰোঁ। Secondly, chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা, সিহঁতে আণ্ডাৰত যিমান বিধায়ক আছে, BJP ত ইলেক্টেড বিধায়ক, MLA, এইসকল যদি এনেকা কেৰেক্টাৰলেছত যদি পাব্লিক ওচৰত যায়, তেতিয়াহ'লে এইটো বহুত বেয়া ৰেপুটেশ্যন হ'ব। Lo atum aphansi alanglitum slogan do he, "Beti Bachao, Beti Padhao" pu. Ante halaso slogan na "Beti Bachao, Beti Padhao" pu kalidetlo ke. So-arlo atum aphan kelang rop dokok ajoksi pini halason-si alanglitum keklem dokoklo, lasi non ta halaso kilitum kangsamdunri pen ajok pini Bidya Sing Engleng abangke arjan abangsi pirthe abangke thangthudam klangthuramlo. Te non lason abang pu aphan prapjin pen Dorsing Ronghang aphan ta pasun nangpo, MLA post pen Dorsing Ronghang, lason atum ke khei aphan nongno kevan apor aputhak abangke nelitum ahin pen pinremlo. Lapen Assam a governor sitame alangli ke Sixth Schedule along guardian lo, alangliphan sitame prapjin pen labangso MLA anghoi pen banghini anta pasun nangpo. Halali keklem ahut kechokche, halaso kedip joi jot, non ke dip un-edetji ke ho. Lasi alangli alogot non ke Dorsing Ronghang aphan pasun nangpo, lapen MLA Bidya Sing Engleng aphan pasun nangpo, lapen BJP a president Dak Karbi Anglong BJP a president, East Karbi Anglong BJP president Roden Killing akehai aphan neli kepachinilo je nanglitum jongsi BJP atum a-ot chepamei pulo tangte prapjin pen Bidya Sing Engleng MLA akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai aphan tame pasun nangpo. Halabangso so arlo aphan kelang plot alam abangke nelitum ke ning dukpik. Athe keduk kelak atum aphan kelang rem lapen keduk kelak aphan lason jakong keber abangke nelitum ke chechak ke, so arlo atum aphan chechak ke. Lapen isi pu abangke komat ma laso along ale kechoini abangke nelitum abangke langding ke lapen nelitum ke aron ateng pen nelitum ingsai nangji. Aron ateng pen alangtum ingsai nangji. Lapen pamohet theklong social media, Facebook along theklong je komat mane case kipidam, labangso case kipidam atum aphan ta nelitum ke nangkokpo je nangtum ta lason thalo order do ke pusi nelitum alangphan jok nangkokpo. Lapen damtang ilitum ketheklonglo, Dorsing Ronghang hustame lason alam klanglo, itum ingsamri. Lason ingsamri bom, ingsamri bom pulo tangte ilitum ot atur abangke lason pusi bang akhei ke nangpinpo. Kedamtang Dorsing Ronghang hustame inut so arlo pen voice recording along ke pilo nang-ot tap nang-ot phruji pusi alangli kaningje dolo. Halaso ta itum ingsamri, inut MLA ke komane aphan nang pregnant kuri detji pusi nangso nangthap kote ko-ansi kaningje do dak. Lasi halaso along kaningje abangke lake inut MLA responsibility kali. Alang jongsi MLA ilitum kachotoidun ke lason asai klem moi pu ilitum toidun kali. Rat aphan kosonsi kejapon nangji ma lapen District administration masi pu kangtunglo. Athe labangso video circulate ke lake kachobai pu kalilo. Anuttin along ta le-etlo, Facebook along an tame, lasi non nelitum kipu kangtung abangke lahenlo, alangliphan arrest serak nangji non amat. Immediate arrest nangpo, lapen alangli lason otlangno keklem ke nelitum ahin pen condemn lo, lapen BNS ateng, section 68 ateng pen ningkan pho pen abat an alangli jail thap nangji lapen chejang nangji. Lahenlo nelitum pen ke, lapen jongsi bengbedet pulo tangte nelitum ingtangrak pen chesongji, lapen nelitum amonit aphan non district administration aphan ta kipulo, nelitum amonit aphan jongsi kebeng dokok pulo tangte ingtangrak pen chesongji, anpen ke nelitum State Human Rights Commission lapen National Human Rights Commission along nelitum lo pale damji. Komat a police atumsi nelitum aphan nangkenem ma lake apor si thanpo, nelitum action enthuji latum aphanta. Lasi non nelitum ining kipung lapen lapuson nelitum therak meme akam ba sailangno nelitum emek athengno ketheklong ke lake nelitum condemn lo, lapen BJP a-team atum aphan an lapen state a-president lapen district a-president anparta me la Chief Minister aphan nelitum pachini kangtung ke lahenlo, la immediate laphan MLA anghoi pen pisunsi terminate nangji pu abang nelitum kipu pu abangke. Athema alangli non immoral akamsi keklemlo, a-ot kelangno akamsi keklemlo, inut legislator pulo tangte state along ke aron kapinchongdun nangji abangphulo la. Aron kapinchongdun nangji abangphusi lason otlangno klemrong pulote kopine ining kethe dolang ma itum Karbi Anglong arat atum. Avelo ke dei, avelo pu apotsi alangli arpu pen dak kisun nangji binong lo lake. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lahenlo, immediate arrest nangpo. We condemn this act committed by Bidya Sing Engleng, the MLA of Diphu constituency. And as per law, as per BNS section 68, he should get punished, he should be imprisonment as per law. Lasi section 68 ateng pen ningkan pho pen abat an itum ajat ta chininelo, BNS ateng pen beng nangpo. আমি দাবী কৰিছোঁ যে বিদ্যা সিং এংলেঙক এৰেষ্ট কৰা মানে শাস্তি দিব লাগিব, মানে 5 বছৰৰ পৰা বেছিকৈ শাস্তি পাব লাগিব ইয়াৰ আইন মতে, সেইটোহে আমি দাবী জনাইছোঁ। Chokpo ke.